Ami khan la busti ke 11 years thakise. Pastor toh Nyanyu manu thakise. Ami khan Longpho ke puhise. Tai 11 years puhise toh. Etu leader laga ami khan ene etu tai ke ki nadia para sutu mutu hoile bi tai puhibole koina ghor bonai dia asile. Hello guys, moikhan toh Nyanyu busti jabole ase. Ekdam long journey ase taikhan la busti toh. Taikhan la busti kina ase, rasta kina ase. Thik dikhai dibo, viewers khan, apni khan logot te bi last tak sai thakibi. Etia toh Phomching laga te hi pongchise. Nyanyu te pastor laga ghor bonabole jaga group ase. Hamwang aro etu Tingja ase de. Agir koa nisna, etia toh pongchi kena, etia pongcha sat sat start kuri ase. Etu mistri etu khan ase, head mistri etu ase. Tai para video nolobi koa ase, hoile bi eku nohoi. Tai photo nolobi koa ase, video tu lobi koise. Eku nohoi. Toh etu tai khan bosti, Nyanyu bosti khan, tai khan mati khundi ase. Acha, to etu tu pastor la choka ase etu. Acha, to malik tu pastor etu ase, tai etu side te tai retire hobole ase. Etu karne tai la ghor banabo koina moikhan bosti khan etu ahi kena tai khan ghor banabo start kura ase. Etu tu ama ase. Piche last, last, last phale bishi bhal bhal video loi na ahibole ase. Skip nokuri na last tak sai thakibi. Hawa pastor sim ka ngo, pastor nyu. Youth director. Hawa mapang si ke yang bu, iya sam, maila lang mo ta. Ni bu mo. Pai dam da, ada toiling hai. Jo. Isin ba. Awe. Ling bu. Ai bam jo. Ai bam. Alima. Ijima awan thau. Asim ba jong gari ling live jim si jima. Da jina. Ex director ba. Aju hi ko bro, pastor lim da. Youth director hi lang ba, sendik ko bro. Hey, update nga yang lam, ye gari ling wa atha ong. Pastor ba jo. Aji ek din hi hua ase, iman khatam, smart para kam kuri ase etu khan toh. Kam kuri ase na, alag ase de kam kura toh. Etu ghor toh tin din toh ene complete kuribo pare etu. Eneka smart ase aro. Etu pastor la ghor bana ase. Aji morning start kura ase etu. Etu tu Nyanyu bosti ase. Aro etu tu Wamsa ase de. Lawa Wamsa ase etu. Yate ase, tai khan laga bosti tu. Lawa Wamsa. Hai, aji para etu 2 din ase. 2 din para toh olop toh hua nai. Etu Wangpan Naom laga ghor bona ase etu. Aru etu Wangpan tu etu pastor bhai ola ase, tai la khushi ase etu. Wangpan tu kila meaning ase, etu pastor bhai kobo. Ekdam sundur ase de, ghor tu, aiya. 2 din major iman smart para kam kura tu suru ase de. Ghor bhal ase de, etu. Thik para sai thakibi. Logan tu ghor ena banai. Ka kati kena khali dibo de. Asala. Ami khan la bosti ke 11 years thakise. Pastor tu Nyanyu manu thakise. Ami khan Longpho ke puhise. Tai 11 years puhise tu. Etu leader laga ami khan ene etu tai ke ki nadia para sutu mutu hoile bi tai puhibole koina ghor bonai dia asile. Etu tu Longwa Wangsa ase. Etu Baba Wangrao laga ghor bona ase de. Longpho laga machine ba ase etu. Bhal ase jaga. Etu tu tahan la youth president ase. Aru etu tu ghor laga first Baba Wangrao laga kokai first wala laga bacha. Etu wala, etu wala. Sob busy ase. Ekdam busy ase. CIC dia khan, kata khan, etia toh finishing hoi ase. Saru mara khan, sapha kura khan, sob eneka ase. Aji la din toh 29 November 2024 laga din ase dei. Okay. Etia toh khotom hoise. Etu bi opor te thaka manu aha ase. Etia toh etu toh singam ase. Jui cholai ase, khotom hoi jabo. Wah. Eman taste ase de, etia toh. Etia toh bhal ase. Aro yate light khan lage sa la group tu bi ekbar sabo. Etu aro light te sa tu ase. Tai jun bishi interest pabo etia. Light la aro tai jun la kam ase. Ghuri ase. Ghuri ase. Ghuri ase. Khotom hobole ase. Acha. Aro etia aro khotom hoise, khotom hoise, khotom hoise. Etia etu sai jabo, sai sabo. Ki pai, ki pai. Khotom hoise. Khotom hoise etu. Khotom hoise ro. Basti laga ghor khotom hoi ase de. Etu toh Longwa Pusi laga mountain ase. Etu toh Longwa Pusi la ase de. Toh, etia tu Longwa Wamsa laga bosti. Wah, aji toh etu banaise. Longpho pastor 11 years buhi kena tai leader howa para moikhan etu ghor banabole aha khan ase. Ekdum sundor etu ase. Etia khatam hoise finishing. Sob kam khatam hoina Monday para Friday tak kam khatam hoi dikhai dia ase dei. Eman bhal ase. View bi eman bhal ase. Toh 2025 January te back kuribo laga taila ghor bana ase. Wah, eman bhal. Eman bhal view ase. Eman bhal ase de etu ghor toh. Eman bhal khatam kuribole ase etia. Thank you, thank you. Apuna khan ke sob te Isor para bless kuribo de.